Isaías 19, Un profesia tokante di Egipto. Un profesia tokante di Egipto. Mira! Señor ta kore riba un nubia ku ta pasa lihé i ta serka di yega Egipto. E ídolonan di Egipto lo tembla den su presensia, i kurason di e egipsionan lo dirti den nan paden. Asina lo mi instigá egipsio kontra egipsio, i kada un di nan lo bringa kontra su ruman hòmber, i kada un kontra su próhimo, stat kontra stat, i reino kontra reino. Anto e spiritu di e egipsionan lo keda desanimá, i lo mi brua nan strategia, asina ku nan lo konsultá ku ídolo, spiritu di morto, montadó i spiritista. Ademas, lo mi entregá e egipsionan den man di un maestro kruel, i un rei violento lo goberná riba nan. E Señor Dios di ehérsitonan ta deklará. E awanan for di laman lo seka i e riu lo keda seku seku. E kanalnan lo manda un holó stinki. E koridanan di awa di Egipto lo mengua te seka. Richi i yerba lo putri bai. E yerbanan di papirus kantu di Nel, na boka di Nel, i tur loke wòrdu sembrá den e kunukunan kantu di Nel, lo seka. I bientu lo hiba nan i nan lo no tei mas. E piskadónan lo lamentá, i tur esnan ku ta tira liña den nèu lo lamentá, i esnan ku ta tira reda den awa poko poko lo kaba na nada. Ademas, esnan ku ta traha lino fini i esnan ku ta weif tela blanku lo keda tur na bèrgwensa. I e pilarnan di Egipto lo wòrdu garná, tur trahadó kontratá lo sinti nan mes tristu. Siguramente e prensnan di Zoan ta hende bobo. E konseho di e konseheronan di mas sabí di Fárao a bira lokura. Kon boso por bisa Fárao, Mi ta yu di e sabínan, yu di e reinan di tempunan di ántes? Unda bo hòmbernan sabí tantu? Laga nan bisa bo i laga nan komprondé kiko e señor di ehérsitonan a proponé kontra Egipto. E prensnan di Zoan a hasi kos di bobo. E prensnan di Memfis a keda engañá. Esnan ku ta e piedra di skina di su tribunan a hasi Egipto dual. Señor a meskla un spiritu di perversidat den dje. Nan a hasi Egipto dual den tur loke e ta hasi. Manera un hòmber burache ta zeilu den loke el a saka. I Egipto lo no tin trabou ku kabes òf rabu, rama di palma òf richi por hasi. Den e dia ei e egipsionan lo bira manera muhé. Nan lo tembla i tin spantu pa motibu di e man di amenasa di e Señor di ehérsitonan, ku e ta bai menasá nan kuné. I tera di Juda lo bira un teror pa Egipto. Tur hende ku menshon'é lo tin miedu di dje, pa motibu di e propósito di e Señor di ehérsitonan ku e ta proponé kontra nan. Den e dia ei sinku stat den tera di Egipto lo papia lenga di Kanaan. I lo hura fieldat na e Señor di ehérsitonan. Un lo wòrdu yamá stat di destrukshon. Den e dia ei lo tin un altar pa Señor meimei di tera di Egipto, i un pilar pa Señor na su frontera. I esaki lo bira un siñal i un testigu pa e Señor di ehérsitonan den tera di Egipto, pasobra nan lo sklama na Señor pa motibu di opresornan, i E lo manda un salbador i un kampion pa nan, i E lo libra nan. Asina Señor lo hasi su mes konosí na Egipto, i e egipsionan lo konosé Señor den e dia ei. Asta nan lo adorá ku sakrifisio i ofrenda, i lo hasi un promesa na Señor i kumpli ku esaki. I Señor lo suta Egipto, E lo suta i kura nan. Asina nan lo bolbe serka Señor i E lo tene nan i lo kura nan. Den e dia ei lo tin un kaminda grandi for di Egipto pa Asiria, i e asirionan lo bai Egipto i e egipsionan lo bai Asiria, I e egipsionan lo adorá huntu ku e asirionan. Den e dia ei Israel lo ta e di tres partido huntu ku Egipto i Asiria, un bendishon meimei di e tera. Asina e señor di ehérsitonan lo bendishoná nan, bisando, Bendishoná ta Egipto, mi pueblo, i Asiria, e obra di mi mannan, i Israel, mi herensia. Isaías 20, Un profesia kontra Egipto i Etiopia. Den e aña ku Tartan a bin Asdod, tempu ku Sargon, rei di Asiria, a mand'é, i el a bringa kontra Asdod i a kaptur'é, na e tempu ei Señor a papia pa medio di Isaías, yu hòmber di Amos, bisando, Bai i lòs e paña di saku for di bo hep i kita bo sapatu for di bo pia. I el a hasi asina i a kana sunú i pia abou. E ora ei Señor a bisa, Meskos ku mi sirbidó Isaías a kana sunú i pia abou pa tres aña, komo un siñal i símbolo kontra Egipto i Etiopia, asina rei di Asiria lo bai ku e katibunan di Egipto i e eksiliadónan di Etiopia. Hóben i bieu, sunú i pia abou, ku atras sunú, pa bèrgwensa di Egipto. Anto nan lo keda desmayá i brongosá pa motibu di Etiopia, nan speransa, i Egipto, nan orguyo. Asina e habitantenan di e tera na kosta akí lo bisa den e dia ei, Mira, esaki ta nos speransa, kaminda nos a hui bai pa buska yudansa, pa wòrdu librá for di rei di Asiria, i nos, awor, kon nos lo skapa?